Langa. Aye, aye, sagi planga. Lande kon kumbe kon mi sagi planga. Ye, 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 tide kon mi sagi planga, oi. Ye, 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 kon mi sagi planga. Kon mi lande kon kumbe kon mi sagi planga. Aye, aye, sagi planga. Lande kon kumbe kon mi sagi planga. Ye, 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 tide kon mi sagi planga, eh. Ye, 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 kon mi sagi planga. Kon mi lande kon kumbe kon mi sagi planga. Aye, aye, sagi planga. Lande kon kumbe kon mi sagi planga. A kon mi lande kon kumbe kon mi sagi planga. Aye, aye, sagi planga. Lande kon kumbe kon mi sagi planga. A kon mi lande kon kumbe kon mi sagi planga, oh. Aye, aye, sagi planga. Lande kon kumbe kon mi sagi planga. Ye, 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 tide kon mi sagi planga, oh. Ye, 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 kon mi sagi planga. Kon mi lande kon kumbe kon mi sagi planga. Aye, aye, sagi planga. Lande kon kumbe kon mi sagi planga. Ye, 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 tide kon mi sagi planga, eh. Aye, ye, ye, kon mi sagi planga. Kon mi lande kon kumbe kon mi sagi planga. Aye, aye, sagi planga. Lande kon kumbe kon mi sagi planga. A kon mi lande kon kumbe kon mi sagi planga. Aye, aye, sagi planga. Lande kon kumbe kon mi sagi planga. A kon mi lande kon kumbe kon mi sagi planga, oh. Aye, aye, sagi planga. Lande kon kumbe kon mi sagi planga. A kon mi lande kon kumbe kon mi sagi planga, eh. Aye, aye, sagi planga. Lande kon kumbe kon mi sagi planga. Man fu a dini fre. Don nasiman. Sagi, sagi a dini. A kubaya olo, kubaya olo ma, kubaya olo ma, kama fonte. Kubaya olo, kubaya olo ma, kubaya olo ma, kama fonte. Kubaya olo, kubaya olo ma, kubaya olo ma, kama fonte. Kubaya olo, kubaya olo ma, kubaya olo ma, kama fonte. A kubaya olo, kubaya olo ma, kubaya olo ma, kama fonte. Kubaya olo, kubaya olo ma, kubaya olo ma, kama fonte. A kubaya olo, kubaya olo ma, kubaya olo ma, tida kama fonte. Kubaya olo, kubaya olo ma, kubaya olo ma, kama fonte. A kubaya olo, kubaya olo ma, kubaya olo ma, kama fonte. Kubaya olo, kubaya olo ma, kubaya olo ma, kama fonte. A tide koton, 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 a koton, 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 tide koton, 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 koton. Yo. Ei. Ah. Kubaya olo, kubaya olo ma, kubaya olo ma, tida kama fonte. Kubaya olo, kubaya olo ma, kubaya olo ma, kama fonte. A kubaya olo, kubaya olo ma, kubaya olo ma, kama fonte. Kubaya olo, kubaya olo ma, kubaya olo ma, kama fonte. A kubaya olo, kubaya olo ma, kubaya olo ma, kama fonte. Kubaya olo, kubaya olo ma, kubaya olo ma, kama fonte. A tide koton, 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 tide koton, kumandi koton, a koton, tide koton. Odi, odi, odi mensen, goeiedag, goeiemiddag, goeiemorgen. Mi e bari odi, mi e bari odi, mi e bari odi. Ini a nen fu a Nana, ini a nen fu a Tata. Even mijn mic even opzetten. Ini a nen fu a Nana, ini a nen fu a Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, kabra fu kabra, profe fu profe. Mensen, ik groet iedereen van hier in New Jersey. Dit is het programma Akomfo Na Wi Sani. Ik ben Gino Vient, obiaman Gino Vient, Kantasi Obia. Vandaag is 26 juli 2026. En vandaag gaan we praten over den konfo san e tyari go na difrenti presi. Maar in elk geval mensen, leki fa mi taki, ik ben Gino Vient, obiaman Gino Vient, Kantasi obia, en nen na Titi, en a no fu mi, na fu alamala, en mi wani bari un alamala pe un mag de, tapu a hii grontapu, te na Sranan kondre, te Afrika kondre, te na heri, heri, heri grontapu pe un mag de tide tapu a sonde bakana disi, a sonde mamanten, a sonde brekten. Mi e bari wan bigi odi ini a program Akomfo na wi sani. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana, e bari odi gi iniwan bigi sama di a lontu, mi e bari odi gi den bigi sma fu unu, san tyari un fesi a telefisi, a radio, a telefon nanga lespeki nanga sakafasi. Mensen, a faya, even kiezen. Mi poti wan sani even, a wan mi e bigin sweti. Omdat mi no sabi san ede, omdat a waran dyaso pe mi de. Ma mi o poti a fan fu mi even aan, dati mi kan kisi pikinso winti, mensen. Mi kan kisi pikinso winti. Yu sabi toch. A no winti baba, gri, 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 yu sabi toch. Winti, winti. Leki san mi e taigi yu toch, brada. San a no winti, a sani na akomfo. Yu verstaan? Maar toch heb je sommige mensen e taki ete na winti, maar te yu vertaal en na a winti san e wai kon na pe tapu yu, yu sabi toch. Maar in elk geval, mi no sabi pe den man mopo nanga wortu winti, maar efu wan sma sabi pe den man mopo nanga winti en san ede den kari konfo, akomfo winti, na ini Sranan kondre, en akomfo mopo fu Afrika, en un alamala mopo fu Afrika, a no un alamala, son fu unu mopo Afrika, son fu unu mopo na tra presi tapu a grontapu. Maar in elk geval, unu e libi in wan geestelijke wereld. Wan echte geestelijke wereld. Ma fosi mi go doro, kon mi bari den sma dape na Sranan kondre wan bigi odi. Kon bari Masipe Roti dape. Mi mama, nanga mi sisa Rolino Vien dape na kilometer 28 na Tapara pasi dape. En iedereen in Suriname groet ik van hier uit. Nanga lespeki, heri Para, heri Sranan kondre, Latu pasi, Abraham Sekel, Livorno State, Pont Buiten, ala den presi, Sunny Point, Drietabbetje, Langatabetje, Coronie, Nickerie, Saamaka, ala presi na ini Sranan en binnenstad Paramaribo groet ik iedereen, Abrabroki dape, den sma dape Abrabroki, Abrabroki na wan bekend presi toch. Wan echte bekend presi pe son leisi wan lo, mi no sabi so pranasi ben de dape, Abrabroki, maar a presi dape abi zoveel betekenissen fu furu fu den man taki son presi na soso matere Abrabroki en bepaalde presi dan meeste sma, den wan san ben de en den wan san de now de, mopo fu Abrabroki, mi no taki precies 100%, ma furu fu den mopo Abrabroki, den ala sma abi wan pisi tori taki Abrabroki, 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 Abrabroki. Dati na Saramaka Doorsteek broki dape. Maar nanga fosi doro Saramaka Doorsteek, wan lo geschiedenis fu wan lo sma. Mi mma srefi ben tan dape na Saron dape. Yongu yongu ten fu en. En wan lo sani, wan lo sani, mensen. Maar in elk geval, mi e bari un alamala wan bigi odi dape na ini Sranan kondre, en ik groet iedereen zo in Frans-Guyana, lespeki, grani, sakafasi, en ik groet iedereen daar zo na ini Amerika pe mi de dyaso, en mi e bari a neef fu mi dape na ini Miami. Stessa, odi, odi. En ik groet iedereen daar zo in Holland, Zwolle, Amsterdam, Rotterdam, Lelystad, Hilversum, Utrecht, Groningen, Arnhem. En wan tra foto mi e fergiti pe kari en e tan. Maar in elk geval, un alamala pe na Tata kondre, mi e bari un wan bigi odi, den sma pe na Bembre, odi, odi. Lespeki na mama fu obia. En ik groet iedereen daar zo in België. Lespeki nanga sakafasi. Ma brada Orlando no de dape na ini België moro, a de na Tata kondre. Ma odi, odi, en ik groet iedereen zo in Frankrijk. Margate, odi, odi, en ala den sabi, odi, odi, Sinclair. Maida, odi, odi, en iedereen Bayo dape na Frankrijk tu, odi, odi. Lespeki na mama fu obia, mi e taki en altijd. Den wan, un nen san mi no kari, mi e bari un wan bigi odi, lespeki na mama fu obia. En iedereen die nu op YouTube, Facebook, mi no man leisi, of man leisi Facebook later, want ik heb het hier zo ook. Alles maar op Facebook en YouTube, odi, odi, mensen. Lespeki na mama fu obia baka, mi e taki en, mensen, ik praat het altijd. Omdat a lespeki mus de altijd. En a lespeki na a moro bun sani san un mus abi. A no trobi o bigi yu obia de, a no trobi o bigi yu konfo de, a no trobi omeni sabi yu sabi. Un alamala mus lespeki unsrefi. Maar a mus taki tu, Te wi e kruktu sama, te wi e du dondon sani, te wi a kwakzalvers. Èn hori sma spotu. A mus taki, èn a mus taki openlijk. Yu verstaan? En daarom mi o taigi wan sani dya even snel, snel, mensen. Kon mi taki disi dei. Mensen, ala sma san ben abi afgelopen dagen. Mi e feliciteri un alamala nanga lespeki, nanga sakafasi, nanga a dei san un ben abi, un nyan, un dringi, san un musu du. Lespeki nanga sakafasi. Èn den wan san abi sikiwan na oso of na toso, un kon es'esi baka na mindri un lobiwan. Èn den wan san tyari den lobiwan go na sabana, mi e kondoleri un alamala nanga unu lasi. Nanga lespeki, sakafasi. Ya, leki fa mi ben taki toch. Mi wani taigi un wan sani toch, brada sisa. Omdat zij de, je hebt zoveel, zoveel obiaman en obia-uma. Ala dei kan de 20 gaan geboren. Ala dei 20 gaan geboren of 30 gaan geboren. Ala dei. Maar yu sabi, te yu go fesi wan obiaman toch, of wan obia-uma toch. A sani san yu mus aksi en, sonten a o taigi yu vrijpostig. Ma a mus taigi yu nanga sortu obia e wroko, efu a wan sweri of na wan obia san na tata seni kon gi en. Of na wan sani, a kan taki a wan bakru of a wan yorka of a wan kantasi of a wan kromanti of a wan apuku. Ma te yu taki apuku, kromanti, sani no mus lei. Yu verstaan? Want er zijn zoveel handelingen pe yu kan si srefi pe wan obiasma san e kari ensrefi obiasma e lei. Yu verstaan? Want e pulu no o sori ensrefi gewoon. Altijd. Wan sani o sori altijd. En daarom toch, brada sisa, omdat zij de, mi e taki a sani san un mus du te wi e go na obiasma. Dan yu sabi san yu kan verwacht. Yu verstaan? En dape yu kan taki efu yu mus tan tu nanga a sma san yu go sidon na fesi a sma. Efu yu wani tan na en, meki a du san yu denki taki o du gi yu. Yu verstaan? Want mi o taigi un wan sani ya, brada sisa. Obia na obia, konfo na konfo. En di mi e taigi un alamala toch, brada sisa, un alamala na obiasma. Un alamala na obia konfo. Omdat zij de, mi e taigi un altijd, na lobi san yu abi gi yusrefi, na brasa san yu e brasa yusrefi, èn sabi fa yu sidon nanga yu bigisma. Arki yusrefi, dati na belangrijk sani. Je gevoelens is de nummer één sani san de. Yu verstaan? En daarom, brada nanga sisa, un no prei nanga pisitori dati. Omdat zij de, a sani dati toch, brada sisa, o meki taki efu yu no waka na fasi fu yu gevoelens, ga je in de fout gaan. Yu verstaan? En te yu go ini a fout, son leisi yu no sabi, ma son leisi yu sabi. En moro furu yu sabi, ma yu e prei no sabi. Yu e prei no si, yu e prei no yere, yu e prei no verstaan. En daarom dape, bepaalde mensen, den konfo fu yu e atibron son leisi tapu yu, dan sonten sonten e prakseri taki, san e psa nanga mi? Bunbun mi de, ma nownow de ala sani e go achteruit, zij de. Omdat zij de, brada sisa, omdat yu no e krutu, no e bribi, no e lobi yusrefi. En a sani dati toch, te yu no lobi yusrefi toch, te yu no e bribi ini yusrefi, a wan probleem. Want san yu e du toch, yu e go libi wan tra sma libi, yu e teki wan tra sma denki, yu e teki wan sma pasi, yu e suku go tapu a pasi, want yu no man go tapu a pasi. Yu e proberi, ma noiti yu e man go tapu a sma pasi, want a sma pasi na en. Yu pasi na yu pasi san na tata poti. Klaar, Kees, bam. A no trobi. A no trobi san yu e du, a no trobi fa yu wani en, a no go. Yu no kan go, yu kan prei dati na a sma pasi yu e waka. Du ala sma san a sma e du, ma yu no man du ala sani, want a sma abi en eigi geheim. Na leki fa yu dape, den konfo fu yu abi den eigi sabi. Èn den sabi fa den mus tyari yu na a fasi. Ma sonten efu yu no e arki, yu o go ini a fout. Helemaal. En dan, brada sisa, mi o taigi wan sani dyaso. Abra den kwakzalvers. Omdat mi e feni en erg taki sonten sonten a de so taki Yu no man feni wan obiasama, wan obia san Nana Tata seni kon gi wan libisama. A tranga fu feni. Ma den de, no meki fowtu, den de. Ma moro furu san yu e si, kwakzalvers van kwakzalver van kwakzalver van kwakzalvers. Èn den don sani san den taki, den e aksi densrefi efu den kruderi nanga den konfo fu den. Wan famiri sidon dyaso, èn fa un sidon dape toch. Un man kruderi nanga den konfo fu unu. A firi e kon na unu san un mus du, fa un mus du, èn fa sani de, èn fa sani no de. Wan leri abra yusrefi, yorka, konfo, èn mama fu yusrefi. Te mi taki yusrefi, den konfo fu yu. Wan san mi e kuutu tide. Un kan go sidon aksi den konfo fu yu: ei, san a brada taki dape? Na san a de, na san a de. Sowan tori a taki, sowan tori, na san a de, na san a de. Dan yu konfo o piki yu. Èn yu firi o sori srefi taki bei, of no, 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 a man disi e lei yara. Yu ferstan? Na so a de, te yu e waka go miti den zogenaamde wan san e kari densrefi obiasama. Want den handelingen san den du na echt, èn den a taki san den taki, na echt weri èn storend. Omdat san ede, brada sisa, no, fa mi e taki verleden week abra a kerki sani toch, nanga konfo. Èn e go, èn e go. Luku toch, den brada nanga sisa san e tyari a kerki kon ini konfo, toch, ini den libi, toch. Dan san mi wani aksi den altijd: suma na yu? Suma na den konfo fu yu? Want mi konfo èn ala konfo na bifo bifo libisama. Èn a buku san den kari a Bijbel, suma skrifi en? Libisama. Ma efu konfo ben de bifo libisama, fa a kon dati wi e moksi en kon? A no kan. A no kan. Èn dan, brada sisa, san mi wani taigi un tu dyaso, un go denki bun. Un no meki sama bruya unu e kon taigi un rosoi abra Kristen, Christ of fa den kari en. No, no, no. Na manipulasi san libisama poti na ini un koko. Poti na ini un wan sabi, un wan sabi, den gaanwan fu unu. Den gaanwan fu unu. Na dati den poti ini, èn den gaanwan fu unu abra en kon gi un baka. Ma den wan san ben de, den no go, den no, mi no sabi san ben pasa nanga den ede. Ma wan sani no ben bun. Kande na onderdrukking. A dido dido den graba en. Fu meki den sma de, meki den sma libi de nanga rust, no fon den, no naki den. Ma den go poti densrefi ini en, èn poti den sani fu den na sei. In plaats den hori den sani fu unu, fu den, èn trowe na buku, want a buku a no fu unu. A buku na fu no wan sma. Yu ferstan? Na san libisma pusu en kon na un tapu. Dati a manipulasi e go doro, go doro, omdat libisma no e denki na fa. Libisma e libi, e du san trawan e du. Na leki a ten san den man e prei, te den man e taki den taki Kromanti, te den man e taki den Apuku, te den man e, a sem sani, a den sem wortu yu e yere doro makandra, doro makandra, doro makandra. Èn den wan san e kon baka e teki a sem sani, e taki a sani, sem rosoi. Sem rosoi. Sem fertalen den poti gi yu. Èn sonten den no man fertali srefi gi yu. Èn dati na a manipulasi san mus broko ini a heri sani disi. Want dape e meki wan lo sma bruya. Helemaal. Want luku a bakru toch. Te nanga dei tide, yu e yere bakru na moro takru sortu konfo. Dan yu e yere na fodu na moro takru konfo. Dan yu e yere na a yorka na moro takru yorka. Efu Nana Tata poti konfo na tapu na grontapu, a poti libisama. Dati wani taki wi alamala, toch? Ma libisma teki na moro takru sei fu ala, ala, ala sani. Èn libisma e suku pusu en tapu tra libisma, èn pusu en go tapu konfo anga tapu yorka. A dido dido libisma e taki bakru na moro sani, omdat san, libisma teki bakru èn gi den opdracht fu go du trawan, fu go du tra libisma ogri. A dido dido a wortu. Maar san yu sa, san wi libisma no sabi taki, na bakru te a du gi yu den sani san yu taigi en fu du, a o drai kon baka kon naki yu. A o drai kon baka kon naki yu, na bigin a o prei taki yu na en basi. Ma tanta later a o kon naki yu. Èn a o meki yu du ala sortu rosoi. Ala sortu rosoi yu o du, yu o taki ala sortu tongo san yu no srefi no sabi san yu e taki. Yu o dringi sopi leki law na yu ede. Te yu yere sma e taki, ei, mi e dringi wan heri jenever, mi no e drungu. A abi wan gaan problema na en ede. Te wan man taigi taki mi e dringi wan heri palm gi mi no e drungu, a abi wan gaan problema na en ede. Wan problema de. Sonten na en go suku, ma sonten na famiri go suku. Èn dan, brada nanga sisa, manipulatie na wan gevaarlijk sani san un mus de voorzichtig nanga en. Anga libisma, want libisma na den na moro. Den na enigste wan san e tyari bigi manipulatie èn bruya wi libisma. Ma leki fa mi taki tu, brada nanga sisa, un puru a bakru kon, bom. So, ma fa un kon na den tra konfo, a kiri sneki, a kiri fodu, takru tu. Ma suma meki en kon takru? A no libisma. Yu ferstan? Èn daarom toch, a kromanti, noiti yu yere sma taki a kromanti na wan takru sani. Noiti yu yere sma taki apuku na wan takru sani. Noiti yu yere sma taki leba na wan takru sani. Noiti. Ma na piki den man piki wantu, dan den man poti en so. Èn te nanga dei tide, yu abi den wan san no abi leri, san no sabi noti, e drai a recording, a tape go doro, anga den law, anga den siki sani san den taki, pe den puru en mi no sabi. Mi no sabi, helemaal, mi no sabi, mi no sabi srefsrefi. Ma in elk geval, brada, sisa, un mus sabi wan sani. Naki tapu yu borsu, brasa ala konfo, ala yorka, a no trobi. Te yu miti den, dan yusrefi sa si. Te yu abi den, dan yusrefi sa si. Bika yu na basi fu den, èn yu musu komenti den èn taigi den san. A dido dido, brada, sisa, yu mus taki nanga den konfo fu yu. Bika te yu go dowdow sribi, a den e waka nanga yu, a den e wakti yu. Te yu go a strati, na den dape. Daarom furu furu, sonten wi e go sribi, a sonten wi e bari ini un sribi. Èn sonten wi e go a presi. Wi e go a konfo e teki yu tyari gwe. Sonten yu doro te na wan presi pe yu no sabi. Ma sonten yu kan taki, ei, a presi disi na sowan presi, sowan presi. Èn a konfo sa lobi tyari sma go si san a bere, den wan san ben de bifo bifo du, èn pe den hanka, èn pe den mopo, èn pe den poti den, den sama poti den na presi, èn libi den, of trowe den, of kiri den. Yu ferstan? A wan fu den san e tyari go so moi sani. Den ala man e tyari go so moi sani, ma so wan fu den, den sani no moi, bika yu no wani go. Na a opete kromanti. A opete kromanti na wan yorka, ma na wan konfo san e posu bifo a kon a libisama, na wan bigi fowru, wan kaa fowru. Yu ferstan? A dati dido dido toch. Un brada nanga sisa san de, sonten, sonten, son leisi te wi e frei, te a teki un, dan a tyari un go so, vum, nanga snelheid. Dan wi e frei, dan wi e dyompo mopo ete un sribi. Want a snelheid san e teki unu, dan wi e frede, sowan fu unu e frede. Yu ferstan? Maar san mi wani taigi unu, un no frede. Sonten, sonten yu o si taki a opete, kon un taki, a wani meki yu sabi taki, San ben pasa bifo fibo ini a pranasi fu yu mma. Dan un tyari go na a pranasi. Sonten yu de a loktu, dan yu e luku go a gron. Dan yu si ala sma. Ma dan te yu luku bun, dan yu si yu granmma, of wan omu fu yu, of wan tante fu yu, fu mma sei. Dati wani taki tu, brada sisa. Na a opete dati, a opete kromanti dati. Pe a mu opo, kon taki yu si den wan fu yu p'pa sei na gron. Dati wani taki na ini a pranasi. Dati wani taki na a opete dati mu opo fu papa sei. Efu yu si mama sei famiri, na mama sei a mu opo. Èn sonten, sonten moro furu. Ala ten te den wani sabi sortu sei den na fu, den o poti wan sama fu a bere dape. Wan, tu, dri of fo. Fu meki yu sabi taki, ei, a sani san mi e sori, a fodu san, a kiri fodu, mu opo fu na p'pa sei of na mma sei, bika yu o go si wan fu den of tu of dri dape. Ma kon baka tapu a frei tu. Sonten, sonten yu e frei, dan yu e go sribi, yu e go a presi, bla bla, plotseling. Te yu mus opo go a loktu, yu e fadon kon brop. Of te yu opo, dan wan sei fu yu e frei e go so, yu no man frei. Dape na opete e sori yu taki, ei, mi pikin, luku no. Wi abi wan fuka, wan sani no de bun. Èn dape a kan de ala sani. A kan de, yere no, brada sisa, a kan de van alles. Èn van alles. Omdat san ede, sonten, sonten kande den bigi sama fu yu, kande a opete srefi, of kande a puku, of kande a leba, sori yu wan sani san yu mus du, ma yu no du en. Sonten, sonten yu skin tranga someni hebi. Yu waka omeni presi pe yu no mus waka go, èn yu waka go. Dan san psa? Dan a man o kon sori yu den sani dati. Dan te ala yu no e frei moro, yu no e si neks, èn a man no e tyari yu go na wan presi. Omdat san ede, a man e sori den so, a man e sori sani, ma yu no e du, dan a man tapu toch. Tyari yu go sori sani. Want yu no e arki. Yu no e arki noti, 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 yu ede tranga. Yu waka wan pasi san, sonten, sonten yu taki, yu teki strati pasi, den man taki, yu teki strati pasi. Toch, yu teki strati pasi. Sani e go bun, yu no e span, ala sani e go bun, yu tapu fu du san yu ben gwenti du. Kande yu ben de wan sma san ala wiki yu e wasi wan kromanti watra, yu e wasi wan puku watra, yu e wasi so. Ma dan yu tapu. Want yu sabi wan sani toch, brada sisa. Sonten, sonten, unu toch, wi e du sani sondro dati wi abi bewust san wi e du. Wi e du en gewoon, ah, mi wani go piki, mi wani go piki, mi wani wasi. Ma a no e naki ini yu ede san yu e du, èn sanede yu e du en. Omdat san ede, den konfo toch e gi yu a firi fu du. Ma no noti nanga yu, ma gewoon yu e wasi. Kande ala wiki, kande tu leisi wasi, dri leisi wasi. Yu lobi a watra, yu lobi wasi. A no fu noti. Ma yu abi sma san ala dei of ala tu leisi of ini wan wiki of so den ben wasi, omdat den abi tra sani ini den ede. So wan den wan kon tranga of den wan abi so wan konfo of noem maar op san. Èn te yu tapu du, toch, dan den konfo o gi yu wan marki. Den no stop direct. No, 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 den no stop direct. Den o gi wan pisi, wan pikin sani, sori wan pikin sani, wan pikin sani baka, wan bigi sani, wan bigi, te den tapu. Èn a furu taki, sanede mi no e frei moro. Te yu go fosi fu a obiaman, wan tron obiaman, dan obiaman taigi taki luku. San yu ben du fosi, yu tapu fu du. Ma yu meki wan fowtu. Èn a fowtu san yu meki, a no ben de bun. Yu no arki. Want sonten, sonten, Yu go na wan presi pe yu sabi taki yu no ben go, yu no ben meki den sma wasi yu. Want sonten so wi brada toch, brada sisa toch, wi e go a presi, èn te wi e yere wasi, un krasi krasi wan wasi wasi. Brada, go na badkamer fu yu go wasi gewoon yere. Teki tyari alen watra wasi yusrefi. Teki tyin blaw sowtu de wasi yusrefi. Yu wasi yusrefi na moro bigi sani san yu kan du gi yusrefi. Dan yu go na wan sma, dan sreki fotu wiri gi yu. Èn dan yu waka go, dan yu luku a wiri, taki yu skin piki taki no wasi, ma toch yu e wasi. Toch yu e wasi. Want den konfo e sori no wasi, ma yu e wasi toch. Èn a wasi sani un puru en uit un ede. Wasi no e puru siki yere. Wasi no e puru siki. A siki mus puru siki. Te mi taki a siki mus puru siki, dati wani taki na a obiasama mus puru a siki. Baka te a puru a siki, a e wasi yu. A no kan te yu o wasi yu dan a siki o kmopo. A no kan te yu taki mi o puru a bakru, mi o wasi a bakru puru, mi o wasi a yorka puru. A e lei. A e lei. Winsi fa a yorka kon, efu a bakru kon, a wasi en. Yorka a wan moeilijk sani. Bakru kon plei nanga en, ma yorka no plei. Yorka no plei. Bakru yu kan plei, bakru o plei nanga yu. A bakru bari kon taki, den e taki, ai, mi o wasi, dan te mi wasi mi gwe, yu no kon moro. A bakru taki, ai, mi no, mi o gwe, mi o gwe, ekte, ekte, mi o gwe, mi no kon moro. Ai, wasi mi, wasi. A dape a bakru e kisi. A bakru e lafu yu. Want a bakru si dati yu na wan kwakzalver. Baka wantu wiki of wan mun, a bakru de leti dape, a bakru no go sesi, a bakru de nanga sma srefi, a no baka wan wiki. A bakru e kon taki, ai, denki, so yu denki den sma du. Soso lawlaw sani, yu no mus go moro na den sma. Èn te yu tapu, efu yu ben arki mi, yu no bo doro ape. Daarom mi e taigi yu, brada sisa. Heel voorzichtig. Want a sani toch, te yu e si konfo, a e waka tyari yu go precies sani. Èn te yu go si, yu mus membre san yu e si. Yu mus onthoud de belangrijkste san o tyari yu go. Frei yu go so, frei yu go dape. Yu o saka dya, sonten yu no saka, yu de a loktu, dan yu e luku go a gron. Sonten yu e si sma e lon e bari. Sonten yu e si sma e fadon bij tu. Na sori san e sori san e psa anga den, anga a famiri dati. Sonten yu e sori fa den pe den e dansi, den prei, den nyan, ala sortu sani. Na sori e sori san mus psa. Èn leki fa mi taki, na Opete na a moro bigi wan san e du dati e tyari yu. Ma trawan de tu, san furu sma no sabi na koni fu en. Te mi taki koni, san a kan du. Yu si a wan san den kari bakru toch, san den taki a wan ogri sani, na wan takru sani, na disi dati. A wan didibri, na wan disi dati. Yongu, mi o taigi yu wan sani, na a moro switi bakru, na a moro switi konfo san kan de. San te yu de wan nanga en, a e meki lafu èn a e sori ala sani san yu wani sabi. Sonten a no ala sani a o taigi yu, want te a sabi taki a o tyari problema, dan a no o sori. Ma te a sabi taki yu de a leti, wan leti tori. O tyari lala lala go so taki opo mi pikin. Opo mi pikin. Kon gwe, mi o sori wan sani. Kande mus de neti, mus de mati of mus de neti of fa. A taki opo kon, mi o tyari go so. A no taki a e tyari yu sribi go. Lala lala e tyari yu go sori. Dati na wan sani san a bakru e du gi yu. Lala lala e tyari yu taki luku go. Kon snapu dyaso, yu o si wan sani. Dan te yu snapu dan yu e si san yu musu si. Mi no taigi yu sani. O sori taki luku so, so, so. Wroko pe yu de srefi. Yu o snapu a wroko pe, yu o sabi precies suma e du yu bun èn suma no e du yu bun. Want o sori taki luku so, luku so, dan yu o si so, dan yu o si so. Na a bakru. Èn a bakru e tyari gwe tu go frei tu, go a presi tu. Ma yu si a bigi sani san a e du, a e tyari lala lala go. Yu buba nanga yu yorka konfo e go nanga buba e go go si sani. Dati na wan fu den makti san a bakru abi. Èn taawan de srefsrefi. Brada, sisa, a no yu mala. A no yu mala. Dati na wan, dati na den tu. Yu si a difrenti fu anga opete nanga a bakru. Fa a makti fu a bakru tranga bigi. A no taki a abra a kromanti, no. No, no, srefsrefi. Want a kromanti, toch, e tyari yu go, èn e meki yu yere, e meki yu si, èn sonten, sonten. Moro furu a man dati e tan a loktu. Sonten, sonten te yu e du son leisi nanga a man, dan a man snapu tapu wan bergi, dan yu e luku go a gron. Dan yu e luku go a gron, dan yu e si libisama. Dan yu e si san e psa. Sonten, sonten, a man e sori yu a makti san yu abi èn san a abi san a e gi yu. Taki ala den sma na ondro dape. Sonten, sonten na yu man yepi den, puru den son leisi uit a fuka san den de. Yu ferstan? Èn a no den tu wan san kari kon. Luku a leba toch. A leba dati na openlijk, openlijk na leki fa a bakru na openlijk a e sori yu sani. A leba e bari yu. Uu, uu. Ma uu, uu san e bari yu, dati taki a e taki nanga yu. A di yu no e poti yesi, èn di yu no e aksi, dan yu no sabi san a e taki. Sonten a e warskow yu taki, ei, luku bun. Wan sani e psa, wan sani o psa dadelijk. Èn efu yu wani snapu luku, efu a wani meki yu si, dan a o meki yu si. Ma efu a no wani meki yu si, a no meki yu si. Wakti, te yu si, yu o kisi problema. Ma sonten, sonten a e bari, a tan bari, te yu taki luku san e psa. Dan kande te yu luku, dan yu kisi a ai fu en, dan yu si wan gedaante e psa. Wan man of wan owru frow e psa. Of yu e si wan dagu e psa. Of yu e si wan fodu e psa. Na leki te yu e kon a oso te yu yere a man bari gi yu. Of yu doro a oso, dan zodra fa yu waka go ini a oso, dan a man bari, of fa yu waka kon tapu a prasi fu yu, a man bari. Efu yu no sabi san e bari, dan yu mus aksi, dan sonten son man taki, a sani san yu e du kon lati a oso, yu no mus kon, a yuru disi yu no mus kon a oso. Want san e psa tu, brada sisa, yu abi konfo, yu abi yorka, abi bepaalde yuru pe den waka a sem pasi ala dei. Un no sabi dati no? Ala dei den bigisma disi e waka tapu a pasi, tapu a sowan pasi. Ala dei. Pe den go mi no sabi. Dan efu yu go miti nanga den, yu kan kisi problema. Sonten yu e sa den gewoon, yu e waka sa den, zodat te yu waka sa den, yu si en, yu wiri e go na loktu. Yu e seki. Dan te yu doro a oso, dan yu yere a leba bari yu. Uhu! Uhu! Probleem! Probleem! Brada, mi o taigi yu wan sani. Yu abi furu konfo. Yu abi lo konfo san e teki yu, e meki yu si, e tyari yu go a presi. Ma sonten, sonten yu brada, yu tu brada nanga sisa, un no e ferstan altijd. Sanede dati? Omdat sanede, un no de wan nanga unsrefi. Un no e bribi san un e yere, san un e si, san un e smeri. Un e degedege. Un e degedege furu. Want sonten, sonten sani e psa, sonten un e denki na libisama, ma a no libisama. Yu e denki na libisma e psa yu, ma a no libisama. Yu e denki na wan libisma e sidon dape, ma a no wan libisma dape. No. Èn a konfo fu yu kan taigi yu taki, ei, luku, Luku dya. Te yu luku, yu si a libisama. Ma den o piki taki a no libisama. Ma te yu luku en, yu si en e gro. Èn dan sonten yu no man luku en na en ai. Yu no man luku en na en ai. Want sonten a no abi ai. Yu ferstan? Èn daarom toch, brada sisa, te yu si wan sma waka kon na yu tapu son leisi, a sma gi wan tori. No law, no. Taigi en grantangi nanga ala lespeki nanga sakafasi. Want yu no sabi efu na wan libisama dape, of na wan konfo dape, of wan yorka dape. Yu no sabi. Èn daarom lespeki na mama fu obia. Na lespeki e meki taki yu e kon moro krin nanga yusrefi. Yu e kon sabi san yu si èn yere. Èn te yu yere san a sma of a konfo of a yorka taigi yu, dan yu e go na oso go kruderi. Of sonten a sma taigi yu wan sani dati de 100% tapu a puntje. Èn a sma dati noiti moro yu e si en. Noiti moro yu e miti a sma. Èn dan sonten yu no man herken a fesi dati moro. Yu no sabi fa a fesi e luku. Yu no sabi fa a sma e luku moro. Winsi yu e si en baka, yu no sabi. Want a no wan libisama ben dape. Omdat konfo e kon ini ala sortu fasi fu sori yu sani. Sonten a ben kan de, sonten a kan de wan konfo fu yusrefi. Omdat san ede, brada sisa, unu, te konfo e tyari un go a presi, un ala, un lobi taki a wan bere fu un dren. Sonten na konfo e lai baka. E tyari yu go a wan presi pe e lai baka, yu de a wan pranasi. Dan wan lo sma bigin, yu de lon wan pranasi, dan wan lo sma bigin lon baka, yu e lon, yu e lon, yu e lon. San ede yu e lon? Ya, den sma e kon nanga peiri nanga ala sortu sani na tapu, den wani kiri mi, den wani sutu mi. No. Want a pranasi pe den tyari yu go, den sma san e lon na yu baka, a den konfo fu yu. A no lon den lon, den lon kon na yu, den wani kon brasa yu. Den breiti si yu, ma ini yu, yu e prakseri taki a ogri den wani du yu, omdat san ede, na a fasi fa den kon na yu tapu. Èn a fasi fa yu doro na ini a dorpu, want di yu doro, yu saka kon. Yu saka kon, dan yu snapu. Of sonten na ondro liba yu mopo kon, den e waka kon ini a pranasi. A no wagi tyari yu kon. A no wan baisigri yu rei kon. A no wan motor san yu tyari kon. No. Dan yu mus sabi. Den boskopu dati, den sani san den konfo e tyari go sori yu, san yu miti. Yu no prei nanga den sani dati. Yu mus luku den boskopu krikri. Yu mus poti en na, yu mus meki sorgu taki a boskopu tan ini yu ede. Want san yu si, san den tyari yu go sori. Brada sisa, o no kon moro. O kon, ma kon helemaal anders. Ma o de a sem sani. Solanga yu no du san yu musu du. Solanga yu no meki yusrefi kon sabi yusrefi fa yu mus waka. O kon baka, ma o go tra fasi. Sonten na wan tyari go, dan yu e frei go nanga wan plane go a loktu, a plasi dan a plane fu yu e fadon kon, a plane e fadon. Brum, brum, e sutu opo. Ma dan te a sutu opo, yu e waka mopo gewoon. Ma ala den tra sma, yu no e si den moro. Dati na wan mama boskopu, èn yu o feni yusrefi ini a boskopu tu. Omdat san ede, ini a bifo, den dei nanga neti san pasa, yu ben kisi ongeveer so wan boskopu kba. Pardon, mensen, ma ben de tra fasi. Èn dan, brada sisa, un mus sabi a sani disi. Tak' sonten den konfo, Kan meki yu sidon ini wan wagi, yu e rei, of yu no e rei. Yu sidon na sei. Dan yu mma de, a e rei a wagi. Of yu brada, of yu omu, of yu p'pa e rei a wagi. Ma yu no e rei, yu de a bakasei. Dan den rei, dan yu doro na wan presi. Dan yu si wan tra wagi anga ala sortu, anga famiri nen, mma sei famiri. Den sma weri helemaal weti. Den go na wan presi. Dan a boskopu tapu. Brada sisa. Te wan sma e rei e tyari yu ini a wagi. A no yu e rei. Dati wani taki yu a no basi fu yusrefi ete. Dati wani taki yu abi wan problema ini a oso fu yu. Den konfo, yu anga den konfo abi wan problem. Omdat san ede, na yu mus rei a wagi. Want bikasi yu na basi fu yu oso. Dan fa wan tra sma e rei a wagi? No, no, no. No, wan problema dape, wan sani dape san no bun. Èn ini a tra sani now, dan yu e si famiri de ini wan bus, furu fu den. Den weri helemaal weti, den go na wan presi. Dati wani taki, brada, wan famiri sani de ini a oso fu yu tu. San yu mus kon poti na fa. Yu ferstan, brada sisa? Èn efu yu no sabi, meki wan begi. Èn luku ini yu oso san e psa. Èn dan luku ini a oso fu yu mma san e psa dape. Dan yu o sabi san e pasa nanga yu. Dan yu o sabi san yu si èn san yu musu du. Fu taki dati yu don basi fu yu oso. Èn taki a problema fu mama sei kon na lusu. Brada sisa. Konfo yorka. Toch? Na buba. Na dri sani san meki konfo. San mus meki konfo. Want efu yu no man meki konfo nanga den dri no man kon na wan. Yu abi wan mama problema. Yu abi wan mama problema. Want sonten a de taki den konfo tyari go na ondro liba. Dan di yu e kon baka yu e kon nanga wan batra. Yu e kon nanga wan batra ini yu anu. Ma yu no sabi san yu du nanga batra. Ma batra abi sani ini en. Ma efu yu kan membre, wantu dei a neti of wan langa ten kaba, wan soro opo na yu futu. Wan soro opo na yu futu. Dan konfo teki yu tyari yu go teki a dresi, meki yu poti en na yu futu. Sonten den kon srefi ini yu, den teki yu, den kon arki tu no. A soro kan de san de na yu futu, san sonten den kan du tu. Den kai yu, of den teki yu go ini den kampu. Toch? Dan den dresi a dresi a siki gi yu. Den krin a soro, den dresi en helemaal. Yu e si openlijk fa wan manengre of wan umasma of wan pikinengre e dresi yu futu. Te yu opo mamanten, baka wantu dei a soro gwe. Dape yu no abi du noti noti. No, no. Bika den konfo teki yu tyari yu go dresi, tyari yu go na den hospital, na den at'oso, den at'oso, a no weti patu den at'oso. Wan pikin afdaki. Wantu batra batra dape, wantu prapi dape, wantu krabasi dape. Dan den tyari yu go, dan den dresi yu. Te den sani dati psa nanga yu, brada sisa, toch. Pe konfo dresi yu ini, pe den tyari yu go dresi yu. Ini ala ten yu mus gi tangi. Ini ala ten wasi srefi nanga pikin blaw nanga sowtu. Yu ferstan? Omdati san den du gi yu na fu yepi densrefi èn yepi yu. Omdati a soro dape, efu wan sani kon psa, densrefi o lei en onder. Yu ferstan, brada sisa? Èn dan yu mus sabi taki ala ten Den konfo o sorgu taki den yepi yu fu dresi iniwan siki san den kan yepi yu fu dresi, den o dresi yu. Èn efu den no man dresi yu, den o taigi yu go sopi. Efu den no abi a sabi, bikasi a no ala konfo san e waka nanga wi, brada nanga sisa, abi sabi fu dresi èn kan dresi den eigi asi. No, a no alamala. A no alamala. Leki fa mi taki, ini konfo a konfo, ini obia a obia, ini yoka a yoka, èn ini den abi den eigi sabi. Son fu den abi disi sabi, son fu den abi dati sabi. Èn sonten, sonten a sabi dati no de ini yu oso fu dresi siki. Want a no ala apuku e meki dresi. A no ala kromanti e piki wiri. A no ala apuku e piki wiri. No. Èn a no, èn mi o taigi wan sani. Konfo tu, te den de ini yu oso, tu, un mus sabi taki, efu yu wani sabi san den alamala e du, dan yu mus luku fa yu e libi. Toch? San e psa nanga yu. Yu mus luku finifini ala sani, dan yu o sabi. Wan son konfo tu, den sabi san den abi, na fu meki den asi leri bun. A asi kan leisi wan buku wan leisi, a sabi a heri buku direct. Mi kan leisi a buku feifi leisi, dan pas mi sabi en. Wan tra konfo kan dyompo a liba tan omeni dei. Mi konfo no man du a sani dati. Kande mi no sabi. Oké. Wan konfo kan si ala sani. A kan si yorka si, a kan si konfo, a kan luku sma, a kan sabi precies fa sma sidon. Mi konfo kande no sabi du a sani dati. Ma en gi mi na ai fu en san a kan du. Èn so yu mus sabi fa, san yu kan du, san den konfo kan, bika yu na konfo, konfo na yu, na yorka, yorka na yu. Yu mus sabi san yu de bun ini. San yu de bun ini, san yu e du bun. Son sma, den e bori nyan, den e meki kuku, den e nai krosi, den man dansi, den man singi. En kmopo fu den konfo. Ma yu abi sma san e go teki sani fu du den sani disi tu. Un ferstan, brada sisa? Èn daarom tu, brada sisa, luku, son sma e taki konfo a wan moeilijk sani fu ferstan. Son sma e frede konfo. Ma den e aksi den, sanede den frede gi densrefi, bikasi yu na konfo. Èn no wan sma no kan taigi mi taki den na a konfo. No wan sma. Ala sma abi a konfo. Ala sma. Yu ferstan? Ma a sani de taki a bribi fu a pisi dati abi te maken nanga manipulatie. Son sma no wani meki yu sabi suma na yu. Son sma, den sma fosi, den slavernij fu fosi, den sma manipuleer den sma zodanig dati den sma lasi den heri geschiedenis, den heri, den no sabi noti pe den kmopo kon. Den no sabi den taal, den no sabi noti. Omdat na fonfon, na sani san den du nanga densrefi, nanga san trawan du nanga den. A dido dati. Èn a frede, na dido dati dati pasa. Sowan fu unu abi koloku dati den wan san ben de bifo bifo feti èn du furu sani. Èn meki taki tide na dei un de fa un de tide. Ma na pisi san mi wani taki baka, taki efu yu e frei, den konfo e tyari yu go frei, te nanga den dei tide. Toch? Dan ini ala ten, efu yu wani sabi wan sani, of wan sani e dangra yu, èn yu wani sabi, dan yu e begi nanga den, aksi den meki den tyari yu go sori yu san e psa. Èn efu yu wani sabi snel snel, èn efu yu abi wan bakru, yu sabi dati wan bakru e de ini yu oso, toch? A man dati, a uman dati, na snel snel. Efu yu de wan nanga en, dati na belangrijk so toch. Efu yu de wan nanga en, dan yu o si sani. Dan o meki yu si san yu musu si. San yu no mus sabi, o no meki yu sabi. No. Èn na a srefi sani de nanga ala den tra konfo. San yu mus sabi, yu o sabi, èn san yu no mus sabi, yu no sabi. Dan o tyari yu go sori taki luku dya. So, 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 so a bradi, so a fini. Maar un mus sabi a pisi disi tu taki, te wan konfo e yepi yu, èn winsi yu no sabi den yepi yu. Ini ala ten yu mus sabi sonten, sonten te a firi e kon taki yu wani nyan so, yu wani dringi so, yu wani nyan chocolade, yu wani snoep, yu wani dringi wan biri, yu wani dringi wan champagne, yu wani dringi wan chocolade, yu wani dringi wan redi soft. Yu wani teki wan shot jenever, yu wani teki wan shot cognac, yu wani teki wan shot hanapi, yu wani teki wan shot iniwan sani. Yu wani teki pemba poti na yu anu, yu wani teki pompeya poti na yu skin. Du en. Du en, bikasi dati na a tangi san konfo e aksi yu fu du en. Konfo no e aksi bigi bigi sani, leki fa yu denki san man e taki, ya, te un mus du so, yu mus tyari disi, yu mus tyari dati, yu mus tyari, no. Na furu den furu yu. Want mi o taigi yu wan sani, te yu go na wan obia presi, den sani san den sma taigi yu taki den gebruik, yu mus luku bun taki den gebruik den. Èn san den no gebruik den gi yu den baka, den no mus hori den, a no fu den. Èn mi no taigi yu taki ya, un kan abi den sani, no. Yu no mus du dati. Den sani dati yu kan teki tyari kon poti tapu yu tafra of ondro yu tafra. Un no meki den obiasma, den kwakzalver, kori unu èn furu unu nanga opo ai. Nanga opo ai, no. Omdat na dati den e du, den kwakzalvers. Te yu si den a feest, den no bai noti, a yu sani nanga tra brada nanga sisa sani san den tyari go, den man hori, den man teki den, e taki den gi bigi prei, den abi bigi bar, opo bar. Brada nanga sisa, un mus sabi wan sani disi. Konfo na konfo. Ala konfo abi sabi, ala konfo e frei go a loktu. Ala konfo e tyari yu pe yu mus go. Ala konfo e meki yu si san yu musu si. Sonten o teki langa, sonten e teki hesi hesi. Maar a bigi sani toch, brada nanga sisa, yu musu de wan nanga yusrefi. Yu musu bribi ini yusrefi, lobi yusrefi èn brasa yusrefi. Omdat sanede, dati na den bigi bigi sani san yu mus abi ini yu. Want te yu no abi a sani dati toch, brada nanga sisa, yu o sidon nanga wan pisi taki yu o abi furu sani san yu o degedege nanga, anga furu sani san yu o si èn san yu no man begrijp. Yu o si furu sani, ma yu o aksi yusrefi san na disi. Sonten yu o si, yu o si sma e feti. Sonten yu o si sani dati yu e aksi, mensen, ik ga een beetje horchata drinken vandaag, hoor. A switi so, mensen, a switi so. Efu un wani horchata, un go teki un horchata. Efu un wani dringi wan champagne, un go dringi wan champagne. Efu un wani teki wan shot jenever, un teki wan shot. Efu un wani smoke wan sigara, wan ingi sigara, un go smoke wan ingi sigara. Efu dati na yu firi e taigi yu now fu du, un go du en. Want un mus arki un firi. Un mus arki un firi. Want sonten, sonten toch, den konfo kan tyari yu go. Èn dan yu doro tapu yu ouderlijke huis. Yu doro dape. Di yu doro dape, yu e si, yu waka go tapu a prasi, yu e si poku e prei. No wan sma no e dansi. Ma dan bam bam, plotseling yu e si yusrefi. Yu weri wan bigi koto, of yu weri wan syatu bruku, anga wan, yu ede tai anga wan pangi abra yu. Dan fa yu opo waka go, dan yu bigin dansi, dan ala sma bigin dansi a lontu yu. Ala sma bigin dansi lontu yu, yu p'pa famiri, dan ala man e dansi lontu yu. A boskopu disi kan de furu, a kan de furu sani betekenis. A baka wan lo betekenis. Èn daarom mi e taigi un, brada sisa. Altijd yu mus go baka. Wantu dei na baka. Go luku san yu si a bifo. Go luku san pasa. Èn go diki pikinso ini a famiri bere. Want dan yu o sabi precies san na a prisiri yu waka go miti. Èn ala sani ini a prisiri yu mus luku fini. Want yu o si wan bepaalde sani san yu mus poti na yu ede, want kande yu mus gi wan prisiri, ma kande ook tu yu no mus gi wan prisiri. Èn fa yu mus gi a prisiri tu. Èn fa yu e waka kon ini a prisiri. Ala den sani dati yu mus luku. Want den konfo no e tyari yu zomaar go si sani. No. Te den tyari yu go si sani, sonten sonten a sani pasa kaba. Èn sonten sonten a no pasa ete. Want, leki fa mi taki tu, brada sisa. Te yu e go sreka, te yu e go meki wan obiasama begeleid yu wan pisi, dan den konfo musu go doro fu begeleid yu, fu go sori yu sani. Den sabi fu den taigi yu, den leri yu. Yu o go sidon tapu yu skoro bangi, dan den e kon leri yu sani, dan den e kon sori yu sani. Den o kon sori yu den sabi. So a wan e mopo a den posu kon, e sori luku mi e mopo a mi posu kon. So te yu de, dan plotseling yu de a pranasi. Dan plotseling yu e si mopo uit a liba e waka kon e dansi kon. Of plotseling yu de a pranasi, yu si yu mopo fu wan posu waka kon. Of plotseling yu de a pranasi, yu si wan bigi bon. Di yu waka go na bon, yu bari, konfo bari yu ede. Ala den sani dati na san konfo wani meki yu sabi. San de èn san e pasa. Want konfo, toch, brada sisa, altijd o kon busru yu. Altijd. Den musu kon busru yu, den musu kon leri yu sani. Wan libisma o leri wan pisi. Ma a moro bigi pisi e mopo a den konfo nanga yorka. A sabi e mopo. Ma tonse tonse na a dei tide, libisma e prakseri, na libisma e leri libisma konfo. Go omanga, go waka èn sabi den sabi fu den konfo. No. Sabi fu konfo, yu no e sabi. Yu e si. Ma trutru sabi, yu no sabi fa yu go. Yu e si a konfo e piki wiri, e masi wiri. Yu e si a konfo e meki yu dresi. Yu e si a konfo e kari konfo kon tapu sma. E kari yorka, e kari disi tapu sma. Ma un sa, dati na wan pikin pisi nomo yu e si dape. Yu no e si ala. Want te yu si a konfo e kari wan tra konfo kon tapu wan sma, yu denki na pas a bigin wroko tapu a sma a sem yuru dati? No. A konfo nanga konfo sa waka kon. Dan nanga den kruderi kande tu dei, dri dei a fesi kaba. Dri dei a fo dei a fesi den krutu kaba. Èn a konfo e taigi taki luku, so yu kari mi kon, so yu kari mi kon, dan mi e waka kon. So yu musu du, so yu musu du. Omdat san ede, brada sisa, wi e prakseri taki te wi e si sani, dati na ala. No, a no ala. Na pikinso nomo. Na pikinso nomo un si. Pikinso nomo. Omdat san ede, brada sisa, efu wan konfo mus kon sori yu en sabi. Ha! Yu si fa den libisma nownow de, den ogri so. San yu denki den du nanga a sabi fu den konfo? O moro law. O moro de zodanig dati kon. Den du san san. Want a sabi fu konfo, brada, a no abi kaba. A no abi kaba. Te yu go, yu si wan konfo dyompo ini wan bon. Kande fosi den kan de taa loktu kaba. A no noti. Yu kan si wan konfo snapu ini wan libisma buba. Dan plotseling yu no si en. A drai, a te yu taki drai yu baka, fa yu drai yu baka, yu luku, yu drai yu baka, yu luku baka, a gwe, a no dape. Na leki fa yu si konfo e dyompo a liba. Wan libisma e prakseri na den e dyompo a liba. No, na konfo e dyompo go ini a liba. Dan te a konfo dyompo ini a liba, dan yu no e si noti noti, a verdwijn. Ma kande a leti dape, leti dape a de, a no go no wan presi, a sidon leti dape. A sidon leti dape ondro a watra. Ma yu no man si noti. Dan sonten so dan yu si en farawe, a waka, a tyari en asi mopo uit wan tra fasi waka kon, bika a no wani meki sma si dati a leti dape a sidon. Ma a sidon leti dape yere. A sidon leti dape, ma o waka, o tyari en asi go wan tra fasi waka kon baka. Omdat san ede, yu no si san e waka kon a loktu kon, want a asi fu en no waka gewoon kon a loktu kon. No. Èn daarom furu den no man taki san e psa. Fa den mopo uit a liba kon, den no man taki. Omdat a pisi dati, a no ben de a yorka, a ben de konfo. Brada sisa, luku, konfo, san konfo kan du gi wi, na gevaarlijk. Èn den wondru fu den na gevaarlijk. Na bigi bigi. A wagi fu yu kan broko, plotseling yu start, a no man start, plotseling yu du so, yu begi even taki a wagi start, a start, a bigin rei gwe. Fa yu doro oso, a wagi broko. Of kande sonten, sonten yu hei zodanig, a psa nanga mi, mi e du en altijd. Te mi ben rei go na New York, te mi ben rei go na Massachusetts, Boston, na bijna omeni yuru. Dan te mi e drai kon baka sem neti, mi weri uit uit. San mi e taki, pa titi konfo kaba, profe tyari mi go na oso. Mi weri. Fosi denki, brada. Sribi mopo uit mi ede, ala sani mopo, mi e rei gwe gewoon. Mi e lafu gi stori nanga misrefi. Nanga den, a no misrefi, nanga den konfo fu mi. Want dati mi moro furu mi e du en. Want a frow mi kande nanga den pikin e sribi. Dan mi e gi tori nanga misrefi. Nanga den bigi, nanga titi konfo kaba, profe. Dan wi e gwe. Te mi doro na oso, mi de bun, bun, bun. Sribi no e kii mi, neks, neks. Fa mi wasi sribi, mi go ini mi bedi. Omdat san ede, na a bribi san mi abi e lusu. Èn daarom, brada, iniwan sani san yu e du, taki nanga den bigi sama. Taki nanga den konfo fu unu. Un sa si. Want na a taki san un e taki, a taki san yu mus taki, a dati e lusu ala sani. Èn un no frede taki, un no taki taki, ya, ma mi no sabi san mi taki. Sisa nanga brada, kon mi aksi wan sani. A no heri dei mofu e lon. Yu e blabla nanga wrokosma, yu e blabla nanga mafi, yu e blabla nanga yu frow, yu e blabla nanga yu pikin, yu e blabla nanga yu granma, yu p'pa, yu suma suma, yu e blabla, blabla. Dan fa yu no man taki nanga yu eigi srefi? A no kan toch. A sani dati san wi e taki, un no man taki a sani dati. Te yu bigin taki, yu o yere fa yu e go nanga leki wan prakiti. Yu ferstan, brada sisa? Èn daarom mi wani taigi un tide. Te den konfo e tyari un go a presi, un gi den grani. Efu un no e ferstan, taki nanga unsrefi. Èn luku bun ini ala uku ini yu oso, èn ini yu famiri oso, èn ini a dorosei oso, dan yu o feni a pisi san e mankeri, san yu no e ferstan. Brada sisa, disi ben baka na program A Konfo na wi sani, na pe den konfo e tyari yu go sori sani. Ik ben niemand anders dan Gino Vient, obiaman Gino Vient, Kanta sei obia ini na titi. Tide na 26 juli 2026. Èn kon mi go even tapu, mi o go direct na Facebook. Èn dape mi abi ala den brada sisa dape, want mi no man si den tapu a pisi tori san mi e du. Dan heb ik ze even, kon mi luku efu mi man si den dyaso, mi no denki, o kon uit. Mi no man si den dyaso. Maar ik ga even hier zo kijken. So chat mi abi dape Facebook. Oké, mi abi toch Facebook, san mi denki. Kon luku efu mi abi dati dyaso, efu na Facebook. Ja, disi na Facebook, mi denki. Denk ik. Oké, dan ga ik beginnen met jou, Jupiter, odi, odi. En Sandra Wijnaldum, odi, odi. En Trey Seedorf, odi, odi. En dan hebben we Sandra Wijnaldum, ja. Jou, Jupiter, jou, Jupiter. Moi tori, odi, odi. Sandra Wijnaldum, odi, odi. Mayana Nana Ama, odi, odi. Odi, odi, dan hebben we Meike Veldwijk, odi, odi. En Sinclair, odi, odi, dape na Frankrijk. En dan hebben we, kom, mi bril even aan, hè. En Cheryl, is het Bali of Bali? Odi, odi. Odi, odi, Sinclair. En hij is die Slijngaard, odi, odi. Auke Kolen, odi, odi. Cynthia Garen, odi, odi. Cecile Breinhardt, odi, odi. Marsha Valenti, erkend ko is wachten, odi, odi. Roger Roos, odi, odi. Mildred Meinas, odi, odi. Auke Collins, odi, odi. Dankjewel. Mildred Meinas ook, odi, odi. Tracy Dorp, odi, odi. Leon Mamsel, odi, odi. Srana Uma, odi, odi. AJ Riedewald, odi, odi. Grantangi. Inise Wijnaldum, odi, odi. Poketi Nusha, odi, odi. Mundo Gili, odi, odi, dape na in Rotterdam, odi, odi, met Welly, odi, odi. Anthony, odi, odi. Frans Cairo, odi, odi. En John Joan, odi, odi. J Cairo, odi, odi. Josina Sunder, odi, odi. Dennis Letitia Limon, Limon, odi, odi. Lloyd Denswell, Awida Saturi, odi, odi. En dan hebben we Ritulis Elias, odi, odi. Lucia Banel, odi, odi. Grantangi, dape, dape tapu Facebook, mensen. En dan ga ik heel snel naar YouTube, mensen. Odi, odi, wala, wala, dape. En dan hebben we, is het Diana Hiwat, odi, odi. En Karen Panoveer, dape, odi, odi. Odi, odi, dan hebben we, odi, odi. Robbie Morgenstern, odi, odi. Lespeki gran saka fasi. August Fabulous, odi, odi. Tyron J7M, odi, odi. Turu, turu, turu. En August Fabulous, bla, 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 odi, odi. Odi, odi, abra. Beekhuizen, ja, abra, brood, Beekhuizen is een voormalige plantage, Beekhuizen. Oh, oké, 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 ja. Weet je wat ik toch? Abra brood na wan bekende presi pe wan lo sani ben de. Ma mi no ben man kon tapu a pisi dati, want leki fa un sabi toch, wan lo pranasi ben de in Paramaribo anga in buiten Paramaribo. Yu ferstan? A geschiedenis fu den pranasi, un kan feni en tapu wan pisi de, tapu wan platform de, wan website de pe yu kan si ala den pranasi en ala den nen, mensen. Er is veel geschiedenis, maar leki fa mi taki, mi no e bribi ini a geschiedenis helemaal, omdat na mi leki libisma skrifi geschiedenis, dati o skrifi en leki fa den wani. Maar A geschiedenis moi fu kon sabi pikinso fu en, maar un mus libi èn un mus teri den wan san ben de bifo bifo èn gi den grani fu ala sani. Ya. Dati mi wani taki even. Ya. En dan gewoon odi, denk, odi, odi. Vanuit Rotterdam, Roberto, odi, odi. Letitia Goreng, odi, odi. Orlando Steinebach, odi, odi. Dape na Tatakondre. Wat is dit? Johnny John, odi, odi. Dape na Arnhem, odi, odi. Romano vanuit Suriname. Ik droomde dat mijn nichtje, wat is dat? Mijn nichtje iemand haar ging vlechten. En er zijn wachtende mensen die ook moeten vlechten. En toen zei ik, ga je zusje roepen om je te helpen. No, Romano, mi no sabi san a boskopu disi e taki, yere. Yu sabi toch, disi, ik droomde dat mijn nichtje iemand haar ging vlechten. En er zijn sma ben wakti tu, èn dan yu taigi en taki yu meki trawan kon yepi en. Mi no sabi san mi puru uit a boskopu disi, brada. Nanga ala disi piki nanga saka fasi. Yu sabi toch, want mi no e si noti san kan so taki na wan pisi fu konfo. Yu ferstan? Maar sorry, mi no man puru noti uit a pisi disi. Ya. Gilio Wijntuin dape in Rotterdam, odi, odi. Odi, odi, we, hermano Sita, wat is het? Sita, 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 odi, odi. Odi, odi, lespeki brada Kino fu sisa Conchita vanuit Den Haag. Odi, odi, oké, Conchita. Ya, mensen, met YouTube, hè. Mi e begi wan lespeki fasi, un kan poti un nen tu, te wi e du YouTube. Omdat zij de, e kon nanga un e-mailadres. Mi ben aksi taki wan brada, na brada taki no. A pisi sani disi mi e meki en, mi e bai wan pisi, want so YouTube e du en, ma mi no sabi precies. Ma mi o go poti a pisi disi tapu YouTube srefi, e aksi. Luku fa a change kan change. En mi denki mi o du en dadelijk. Dan mi hopelijk tra wiki un kan seti en kon. Ma a brada taki no, yu no man, want den man du en so, ma mi o luku, want ya, ala sani altijd op a pisi dati kan change, ya. En dan gaan we Winston, is het Winston Johan, Johan, mi denki. Odi, odi, meneer Kino, ik droomde dat voorbij het ouderlijke huis wil fietsen, maar ik kan niet, mijn vader kijkt naar mij, hij leeft niet en zag zusjes van mij met witte Anissa en korte en toen kon ik Wacht even. Odi, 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 was dat weer? Ik heb een vraag. Als mijn coöperatie kapot is. Oké. A pisi san a aksi mi dati, mi no man ferstan san a aksi mi dati, hè. Ik moet even gaan kijken weer, hè. Oh, mi kon misrefi uit de camera, kon mi tyari misrefi kon dya poti, hè, dan mi kan du moro beter, dan kijk ik naar voren en niet naar de kant, naar de linkerkant. Is de rechterkant van mij. Odi, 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 odi. Meneer Kino, ik droomde dat voorbij het ouderlijk huis wil fietsen, maar ik kan niet. Mijn vader keek naar mij. Hij leeft niet en zag zusjes van mij met witte Anissa's en korte. En toen kon ik, mi no sabi san na toen kon ik, want a pisi dati koti. Mi no sabi san yu e taki, ma yu e taki dyaso. Ik droomde dat voorbij het ouderlijk huis, yu wou voor het ouderlijk huis fietsen, maar yu no ben man fietsen, maar yu si yu p'pa nooit. Maar ik kan niet, maar ik kon niet, mijn vader niet, mijn vader keek naar mij en hij niet en zag zusjes van mij met witte Anissa en korte en toen kon ik, yu kan, mi e begi nanga lespeki saka fasi, hè. Yu kan seni a boskopu disi, Winston, tapu mi app, dati mi kan leisi en, èn dan mi o piki yu tapu a app. Want yu koti wan pisi san mi no man go doro fu taki san e psa dyaso. Èn den wortu fu yu mi no man tyari en kon na wan pisi. Ma seni en kon baka gi mi, winsi wan voice, of type en kon gi mi, dan mi kan piki yu. Ya? A bun. En dan gaan we naar Gino Jojo 1667. Odi, odi, Basa Fier. Ik heb een vraagje. Als mijn krabasi kapot gegaan is in mijn tas, wat wil dat zeggen? Niks. Yu broko en yusrefi toch. Ya toch, yu bro, efu a broki na, luku no, a krabasi no echt, fa den e taki en. Wan sani san kan broko snel. Efu yu poti en ini tas, a e broko esi-esi. Ma fa a krabasi broko? Èn san yu ben go du, san yu waka nanga en ini tas? Dati na a vraag tu, hè, dati mi wani sabi tu. Yu ferstan? Want kan de wan sani de, maar yu no gi mi a heri tori fa a tori de. Want efu yu abi en go ini tas a broko, dati betekent a man broko. Want efu yu poti en na tas, yu kwis even o broko, maar leg mi moro uit fa a broko, ya. Abu, Elwebe Kleine, mi no sabi LKK Kleine, odi odi, lespeki grani saka fasi. En dan hebben we, is er Letitia, LITA's, mi no sabi, odi odi. En Freko Slager, odi odi. Wahia Pinas, odi odi. Mi dren, mi de na mi papa oso, plotseling mi si wan sneki. E psa. Oké, e psa. Na mi fesi. Doro go na strati, dan mi snapu rustig gewoon. Mi si wan pikin boi waka kon na dyari, dan a bigin naki a doro, dan mi feti nanga en. Wan problem de dyaso ini a boskopu disi, hè. Mi dren, mi de na mi pa oso, plotseling mi si wan sneki e psa na fesi doro go na strati. Dan mi snapu rustig gewoon. Mi si wan pikin boi waka kon na dyari, dan a bigin naki a doro, dan mi feti nanga en. Now, eerste, a sneki kmopo fu yu pa oso, dati wani taki a kan de taki wan problem de dape fu papa sei anga a sneki. A tweede tu, a pikin boi kmopo na papa sei tu, dati a wan bakru. A sneki kan de wan fodu of a no abi de wan fodu, a kan de wan tra sani e sori dape. Ma san mi wani rari an, oké. Èn meki yu go denki kande den dei nanga neti san pasa, efu sowan boskopu yu ben kisi kba abra a pikin boi nanga sneki. Efu disi na a eerste leisi, ma mi no denki o de a eerste leisi. Mi e rati an, contact mi, dan un kan seti wan luku efu yu wani, èn luku go doro, meki yu sabi san e psa, ya? A bun, lespeki grani saka fasi. En dan hebben we Rachlap, ik droom dat ik mijn bed aan het opmaken was met twee vreemde mannen. Heeft dat een betekenis? Yu ben meki bedi anga tu verschillende man. A kan de wan probleem, a kan de wan betekenis tu. Maar ook niet. Maar wat je moet kijken, luku san e psa ini yu oso èn luku san, ya, luku san e psa ini yu oso. Dati mi wani taigi yu. A abi wan betekenis kande, sonten, sonten a de na yu. Yu ferstan? Sonten, sonten yu mus meki wan beslissing, ma yu no sabi sortu beslissing yu mus meki, a de na yu. A de na yu. Bikasi tu sma, tu manengre, yu e meki bedi èn tu manengre dape, vreemde manengre, toch? A no abi de vreemde, a kan de sma san yu sabi, of a kan de wan heri tra sani tu, ma san mi wani taigi yu, luku san e psa lontu yu. Luku fa yu e waka yu pasi. Yu ferstan? Want san den sori yu dape tu, a pisi dati san yu si dape, a no wan bedi furu dren. No, no. Want dape a e sori wan na yu oso, na yu bedi. Yu ferstan? Dati wani taki, yu tyari sani, a no abi de manengre, ma yu tyari sani kon na ini yu oso. Èn yu tyari sani kon na ini yu wan, yu sabi, yu kamra na wan bigi sani, na wan pe yu e sribi, èn pe ala den konfo e waka kon dodon tu. Yu ferstan? Èn daarom yu mus luku san e psa, want a kan de wan trobi, a kan de ini wan sani, ma a de wan sani san de yu, san yu lati tu. Yu ferstan? Want den no kon zomaar ini yu oso. Nee. A bun, lespeki grani. A A bun, Diana Hiwat, yu man kan tapu mi volgende week. Goed zo. Bel me na, Diana, bel me na 3, na 9 uur. Bel me in de avonduren. Ja? Als ik niet opneem, dan zit ik misschien in een gesprek. Maar bel me, oké. Kalena, odi, odi, grantangi, grantangi fu a tangi, lespeki nanga sakafasi. Dankjewel. Dan ga ik terug naar, is het Moses Babel, odi, odi, vanuit Paris, France, odi, odi. Grantangi mi, oh, gelukkig is het zo, mi no man leisi go doro. Oh boy, wat heb ik gedaan? Ik moet weer gaan kijken, dit weer openmaken. Grantangi ini lespeki fasi. A bun, Rachel Pinas. Mensen, dat was al die berichten wat ik heb gelezen en de actie zou actie mi. Ik heb weer Donk, Donk, or Donk, odi, odi, Roberto vanuit Rotterdam, grantangi. Mi go leisi baka tu, baka Orlando Steinbach, odi, odi. Romano van Suriname, odi, odi, John, odi, odi. Mi luku efu mi skip wantu sma even, efu mi abra wantu sma even snel, snel. En odi, odi, maar ik wil dat het van mij, ja. Oh, oké. Ja, Winston, seni a bericht kon gi mi ini mi chat, ini mi WhatsApp of Facebook, ja. A bun. Brada, sisa, disi ben de ala, en efu un seni wan bericht gi mi dati mi no leisi, un seni en kon gi mi na mi WhatsApp of mi Facebook sani. Ma moro fu du en nanga WhatsApp, want Facebook mi no fasi fu wan heri ten, ja, mensen. Brada, sisa, dit was weer een programma, Akomfo na wi sani, ik ben met Anna Guno Vian, obia.